Now, this topic concerns the RCCG pastor, Siju Iluyomade. This one na the wife of the senior pastor of one of the biggest RCC parish, wey be say she do her 60th birthday party this weekend. And one of the kind backlash wey she don dey get na be say she invite Flavour as the lead artist for inside this particular birthday celebrate wey she do. Now, apart from that, people also come dey tell her say, why e be say just few days after the death of Wigwe, now you come decide say you wan actually do your birthday party? Because according to the lead pastor of RCCG, Pastor Idowu Iluyomade, he come outside talk say the Wigwes, he say no be ordinary members they be of the church. Say they partner with the church as they give the church 500 million naira for raising Christian talent. Now, apart from that, they talk say this Wigwe too, he say he also give 1 billion naira interest-free rate. Now he give them towards their facility, wey they call the Trinity Towers Church Building Project. Now, however, people come dey come outside, they attack the wife of the senior pastor of RCCG Parish. They come outside, they tell her say, why e be say, first of all, a week after Wigwe death, you do your birthday party. Big celebrate now you do. Big one. Plenty dignitaries come. Your cloth is fine, well, well. Another one again, wey they come outside, they attack her, be say, why e be say, as a pastor wife, you bring a secular artist, a Flavour, make e come dey sing Agbabola for una. Make e come dey sing Ada Ada. Say e dey very wrong. Say wetin you suppose bring na gospel artist wey go come to come celebrate that your birthday with you. Time for us to discuss am, ladies. First of all, e get different angles wey we go discuss on top this show today. First of all, a pastor missus celebrate her birthday. 60th birthday is a very big birthday, for crying out loud. 60th. E easy for you to dey 60 years on top planet Earth? E no easy. And then she bring Flavour, the sensational singer Flavour, make e come perform. Now, according to the video wey you go see, you go see am say she dey dance to the track of Agbabola. In short, make we watch this video, because the video will actually let you know how far. How far. You go paint the picture well. Make we see the video, first of all, because according to this video, now they make a lot of Nigerians dey come outside, they attack her. Say, as a pastor missus, why are you dancing to this secular song? How much is money? Balling, balling. Premium or nothing. Now you know. Now you know. Undefeated, undisputed, unopposed, luxury or nothing, premium or nothing. Now you know, now you know. All right, all right, all right, all right. For that video, you go see the wife of the senior pastor of RCCG, one of the biggest parish anyway, Pastor Siju Iluyomade. She dey dance to Flavour song, Agbabola. Just to say, my daughter actually liked the song very, very well. But before we actually discuss, say, is there anything dey wrong if a pastor's wife or even a pastor decide to bring a secular artist come their birthday celebrate or any celebrate? Before we start to put our own view on top, I wan hear your own view. All right, pick up your phone now and call us on top 0810 764 1679. I will call them again, 081 07 64 1679 or 090 24 16 3440. Or if you actually just go on top X, na X dem dey call am now, no be Twitter. Formerly Twitter. Yes. Send us your own message on top Twitter, if you remember as Twitter, but na X e be now, on top at TVC Entertainment. Make I hear from the ladies. Tell us your view. Agbabola. Agbabola. Okay, make I take am like this. This thing wey dem dey talk about religion, naturally, as Nigerians, we really need to be very careful when we want chook our mouth put. And I hope say by the end of this show, we no go begin the trend, because This religion matter, a lot of persons dem dey throw away dem brain when e reach for them to talk some things. Now, this woman dey celebrate 60 years. Na milestone. A lot of persons no dey even reach 50, they go don go. And e dey so unfortunate say life na good and bad, up and down. And sometimes when life happen, wetin dem talk, they say, "No stop, just keep going, just keep moving." The way they come make am look, they come make am look like say Flavour na devil or Flavour na Satan. Because one, this pastor wife wey they dey talk about, where dem do the celebration, no be for inside church. No. So Flavour no go inside church go sing Agbabola. Na for one big hotel for inside Lagos State, where, and no be only Flavour dey there, a lot of persons dey. Who wan dey so hypocritical to talk say most of all these Christians no know these songs? How dem take know the song? So why are you the judge of a man? Right? She dey do her celebration. A lot of things don go into the preparation of this celebration. E dey sad say Wigwe die along the line. Yeah? We go talk about that one later, but make us first hammer on this one. So if she dey do her celebration, she decide to call Flavour, she decide to call wetin be the different, different celebrities wey come. I no see anything wrong with am. It's a celebration. And away from Christianity, we get our personal lives and the different things wey we like, wey we get free will to decide whether na good or bad. I no feel say you go judge me so long as say e no affect you. E no affect person, e no dey kill person or something. So I feel say make dem no dey judge that woman. Next year. According to that. Make she carry Portable come. Na that one go even make more sense on top the free will and the free choice wey we get. If she love Portable, she carry am. Make I talk on top this matter. You see, when e get one thing wey oyibo people dem talk say, "With greater power comes wetin? Greater responsibilities." Everybody knows everybody na human being. You get the freedom of choice to do as you like. But look, when you are known, when people, 99.9% of Nigerians know you as something, dem know you as pastor wife. That calling no be cloth wey you fit to off and on as you see fit or as you like, when you deem fit. You understand? No be, no, no. Fine, I know say she get other, she get her personal life. She even get secular responsibilities wey she get. She be one of the conveners of one of the biggest women, yes, we know that. But 99.9% Nigerians know her as pastor wife. So that calling na big calling wey be say everything wey you do, you need to cross-check to make sure say you no stumble others. People wey dey try to enter inside the line of that good news wey you dey preach, you need to dey careful make you no rub them the wrong way. Flavour, no be say e be devil. Nobody talk say Flavour na devil. But if you go check out Flavour songs, pom pom, pom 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 pom, hold on. My point be say, Jesus Christ, who we call ourselves, who say we be Christ-like. Jesus Christ and him disciples, when dem dey earth, dem dey live their life. Even when the apostle Peter, the rest, dey do fishermen. Even when dem dey carry out their secular duties, dem still live their life, knowing say everything that revolve around them center on top, make dem dey reflect glory and honor for the name to which they answer to. So, as pastor wife, like dem say, why you no carry gospel musicians? Make you use that opportunity, even still dey give glory and credit and honor to God. You don live 60 years. The 60 years no be by your power. As a pastor wife, you know say na God na him keep you there. So use that opportunity to actually glorify him name. I see the good work wey she do. She share bucket of pink bucket wey match her pink cloth. Dey share give people. That one na good thing. But finish the good wey you start. Flavour wey open, did not say shirt too. He open. He remember, okay, I dey see. Okay, make I put my own. I go respond to you after she talk, actually. Yes, make I put my own two cents. Put your mouth, my sister. They say, "He who no get sin, make he cast the first stone." I no kukuma cast stone. So we dey actually judge her when we know, no, we dey actually judge because now you dey talk about Flavour in part or secular music, make we put am like that. Now, when we dey talk about secular music, shey e dey promote sexual promiscuity, shey e dey promote violence, e dey promote drug abuse, e dey promote alcohol, e no dey promote all those things. Even the Agbabola wey e dey sing, na, you know, na inside love e dey sing am. No be say na, you say, talk about say Flavour song. Flavour get good, decent song. You know wetin be Flavour nickname? Hold on now. Palliative Umu Nwanyị. Hold on now. I remember, hold on. I remember when my sister dey marry, then we play Ada Ada. So you wan tell me say Ada Ada no be good song? Now, when we dey talk about this woman in particular, this woman don already plan her birthday. 60th. E fit be say na from even last year she don dey plan all these things. Pastor wife come put Flavour inside mix. But no, okay, tell me now. Say, okay, on a norm now, you go, wetin we know Flavour for na rolling of waist. No, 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 wait, church, you go pursue am comot for church. You go Owambe party on a norm. Shey na gospel song. Even me wey be Muslim, shey na Islamic song dem dey sing all through. Even you You no be pastor wife. You be sleep. It doesn't matter. Na this thing be the problem. See, wait first. Na this thing no matter carry us enter this generation wey woman wife don dey naked, don dey naked for social media. We go talk say e no matter. Okay, okay. Values don finish. I wan ask una one question. Wait, I wan ask una one honest question. Okay, wait now. Listen. Ah. Yes. Ask us. Ah. Ask us. We don calm down. Make we drink water. Make una dey very honest o. Eh, ask us. If she bring Timi Dakolo, una go shout? Chika. Answer, Chichi. Chika. Answer, Chika. My point is, answer, yes or no? Or Chike. Bible say whether you are eating or drinking, do all things for what? For whose glory? Leave Bible first. Answer the question. As a pastor wife, make I leave Bible. Hold on. Answer the question. Wait, wait, wait. I ask a question. If una wan answer, una go let me know say una wan answer. Since everybody body dey hot well well. If she bring, because now, if you watch the video of this woman's party, 60th birthday, as I talked before, amazing milestone wey be say she don actually reach. Actually, yes. She actually bring a live band. And the live band too, dem sing different song. The live band even say, "Oh, baby, pull over. Oh, baby, pull over." You no see that one. And the one now, wey Why Chika dey do like this? Now the one now. Maybe na the land is green. Wait. Chika wan make dem dey sing for there. The one wey people dey actually vex on top be say, number one, she bring Flavour. And Flavour open chest. She dey dance in front of am, number one. Number two, people dey come outside talk say, you no bring any gospel artist to perform at your birthday celebrate. Make I answer Chika some of those things. I feel say we dey too judgmental. Plenty people don be deputy Jesus. And if you look them themselves, dem no even near. Pastor wife na title. Na just, yes, it's a title. Yeah. How she dey live before then? Wetin be her lifestyle before then? Everybody don suddenly go back to her life before then. Excuse me, everybody don already throw away maybe the good wey she be. She dey well covered. Leave that thing wey say Flavour chest. He's wearing long sleeve. It's fashion, for goodness sake. Why you go dey, he's coming to perform. You expect am to wear suit? Jesus turn water to wine. And that wine, when people drink am, dem say, "Why you no give us this wine?" Even though we no know whether na alcoholic or non-alcoholic wine. That is to tell you say Jesus even dey allow celebrations. You know say a lot of people for that celebration dey intoxicated. If Jesus dey so judgmental, he go say, "I no go go there because all of you are drunkards." But he no dey judge people. Even Jesus, the person wey we dey follow, wey we suppose dey Christ-like, you see the prostitute when dem wan cast stone, he say, "Make the person wey no get sin be the first to cast the stone." So what is the big deal with a Flavour? Flavour picked up a blind child somewhere. He adopts the child. He dey take care of the child. Plenty things wey your pastors no go even do. Your pastors, instead of feeding their families, dem go rather dey collect money. So wetin be the big deal about a Flavour? I no talk say everybody. Yes. I no talk say everybody no get good and bad side o. You dey misquote me. As long as we know say na only Jesus Christ dey perfect, all of us dey imperfect, fine and good. But you see, sometimes even some things wey you do for secret, wey no good, that one e go fit to cover small because say you no go raise dust wey go fit stumble others. But you see, when you dey public eye, you need to dey extra careful, and that is the truth of the matter. You see all this shifting of ground wey we dey do, na so we don create grey area now, wey be say the line between right and wrong don dey blurry. As Africans wey we be, as Nigerians, and as people wey we say we be Christians, a pastor wife in the 60s and a pastor wife now, you go see say the lines don dey blurred. And na so our religious leaders, some of them go even do bad thing. Next thing, we go shift ground again, go touch not, judge not, judge not. You know wetin, I go like hear from Moyo, but before I even hear from you, Moyo, or before we hear from you, make we take Comrade Wilson all the way from Warri. Good morning. How you dey, comrade? Fine, very fine. I greet una. Good morning. Abeg, stammer out your points, we dey hear you. This na very good point una dey discuss so. This matter be say, like wetin the other speaker dey talk there. Pastor wife, no be say because pastor na pastor, e dey clergy, then the wife dey clergy too. So I want to support say, you understand me? Every man get life to live. The way of God is different from that of man. The Bible says time for everything. There's time for everything. It's time to rejoice. It's time for, when that time comes, you have to celebrate. But don't do it worldly. That will be something that wetin go cause corruption. So the way we dey do Christianity or religion, e dey make some people dey run not to serve God. So me not. All right. God. All right, thank you. But even the husband na pastor too. She na also a pastor. But you know wetin? Make we, Moyo, make I hear your point first of all. Ah, no be, see, wetin I just try talk be say, at the end of the day, we need to dey very careful because some actions wey we dey do, dey actually affect people in their own private space or private home. Shey she suppose live her life to please the world, to please people. Meanwhile, in her heart, she dey upset say, "Oh, I wan do my birthday, I no fit." Okay, I go tell you one story. E get one time wey I dey last on my undergraduate days, and one girl wan come pray her, you know, prayer, this our five time day prayer. The girl wan go school, the mosque to go pray, and some people dey abuse the girl, dey laugh the girl, dey ridicule the girl. The girl no send, but she still end up praying. Imagine say she come say, "Ah, wetin people go talk about me because I dey go dress like this, I no dress appropriately." She no come pray. At the end of the day, na so you dey take save life. This woman, to me, she did nothing wrong because this na birthday wey she don plan. And no be say people come there, people dress indecently. Flavour wey you dey talk about, say Flavour wear this, Flavour wear that. The fact remains say na inside hotel, as Abigail don talk, no be inside church. And Flavour no come sing any bad song. If Flavour come say, "Oh yeah, shake it oh, shake kuku," e dey different. But e no sing anything wey dey above. You understand? The whole, so make we try as much as possible to dey calm down. You know say this thing wey we dey talk, last last, na the good work wey we dey try do, na we go still use our hand by ourselves scatter am. This particular pastor, Mrs. Woman wey we dey talk about, plenty gbegbe, plenty, plenty, fium, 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 things don dey already for ground o. The church wey she dey go, for her church, normal pastor wives no get the nerve, the mind, dem no fit do half of the things wey she dey do inside the same church. Dem no fit dress this type of peacock dressing wey she dey dress. Dem no born dem well wey make dem dress like that. Because really and truly, una still dey miss the point. Nobody say make you live hypocritical life. Nobody say make you no celebrate your birthday or whatever you choose to do. But there's a way you can do it. So, Chika, wetin you dey talk be say her dressing too na something wey we talk about. E dey over the top. Quick question, make I ask you. The timing was off. All right, before you ask your question, my sister, make we take this caller. Hello. Oh, we actually missed this particular caller. Okay, Abigail, you say something. Quick question. All those dressings wey you dey talk, you dey see her body parts, you dey see her private parts. Not the only sin of body parts. No, I need to know. The same rule should apply to all. I need to know where this judgment dey come out. Make e no be like say na because you be madam of pastor wife, na im make you dey exempt. No, no, you know, sometimes, same standard should apply. You know, sometimes we dey talk say, with the way wey all these our artists dem dey actually make am feel say they get all the money for this world. With the way wey people wey don actually, wey we know say dem no dey work o, 24/7. But online, you go see am say dem dey wear flashy things, dem dey post money online. E dey actually no dey send the right message to our youth. E no dey send the right message to people wey dey out there. You no feel say, as a pastor missus, I'm just saying, your appearance too, e fit send the wrong message? Make I ask you a question. Just because say I get money and I fit buy a certain range of outfits, maybe you get people wey you know say because of the kind money they get, they no fit wear some certain kind of cloth. They no go go Okrika go buy cloth. You wan tell me say because of say I wan please people, appease to people, I go come go bend down select, go dey select just so that you no go talk? When you don dey overdo am, wey dey distract from the message wey you dey preach. Because whether you like am or not, people will still talk. Yeah. People, as you dey there, up there, whether na good you do or whether na bad, people go still find way to puncture wetin you dey do. Yeah. And from wetin I see her wear, she no look indecent. She doesn't look indecent. Let's not forget, this is a pastor. Not just to say na pastor wife she be o. She is a pastor. Moyo, before we go on this break. Abeg, see, I go use us as personal something do now. Chika now, she dey go save life. Abi how una dey call am? She dey go preach and all that. Now, Chika herself know say some things, okay, if she wan pierce, me and you dey talk that time. Yes. If you wan pierce, you go distract. But make I now tell you now. Yeah, tell me. Now, you look good for camera. On a norm, we fit finish the show now. You go comot eyelash, keep am, because no be you on a personal note. You understand? Abigail now fit no dey really comfortable doing nail, but she just wan look presentable. But me, I dey talk say, if you dey in your comfort zone, why she go come say because of people? I no be pastor wife. If you dey use me to example, number one. But you I talk am before. Wait, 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 wait. I wan make you settle something first. Apart from the fact say na pastor wife, she is also a pastor. Does it matter? Does it matter? No, I want make you just clear that. This does it matter mentality wey we dey always talk. Wetin be the view of pastor wife? How she go dress? Make she Jesus Christ na the standard. Jesus wey we dey follow. Okay, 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 okay. How she wan make she dress? All right. You know wetin? Decency, modesty. What was the definition of decency? Ladies! It's relative. What's your definition? Ladies! Oh yeah, we dey hear you. As the matter dey hot well well, we wan hear from you. E dey hot for your own side too. Call us. The numbers dey on top your screen. Let us know what you think about this particular matter wey we dey discuss. Because when we come back, another angle to this story be say this particular pastor, Siju Iluyomade, wey be say she celebrate her 60th birthday, Nigerians too dey come for her neck. Why? Because they talk say Herbert Wigwe, wey just die, and the Access Bank oga, he say na one of the best friends to this family. Now, apart from that, they talk say he don donate millions and millions of money give the church. Now, Nigerians dey come outside, dey attack her, say, why? E be say just a week after this man's death, now you do big birthday party like this. When we come back, we go dey ask the question, how long person fit actually mourn person wey dem love, wey don die, before they celebrate? Or you feel say she do anything bad in celebrating just 1 week after person wey don show care to them kpai? We wan know your own view on top this matter. But when we come back after the break, stay with us. Now, welcome back. You still dey on top Your View Pidgin this Saturday morning, the 24th day of February 2024. You see say I breathe well well because as we go on this break, na so the studio dey hot. Because this topic, e hot well well. And you need to put your mouth inside. We still dey talk about the pastor, Siju Iluyomade, wey be say she celebrate her 60th birthday recently. And you see the video. For the video, you go see am say she dey dance with her very beautiful dress. Beautiful dress. Beautiful. She dey dance to the song wey be say Flavour dey sing, "Agbabola, how much is money?" Now, this beautiful scene wey you dey see, where this woman dey laugh, she dey celebrate, she dey happy. Say, "I'm 60, I dey alive today. Flavour, please, Agbabola me. Sing for me, yes, sing for me. Let me enjoy myself." This one come make Nigerians dey vex on top the matter. Say, "Why will you invite Flavour?" Now, after we don talk about that particular one, still the matter still dey hot. Another one wey Nigerians dey question this woman for be say, why e be say your personal padi, the man wey be say dey help una church well well, wey be say una new building right now, the man donate billions of naira to this building. The man just die. 1 week after Herbert Wigwe die, you do big celebrate. Why e be say you no wait at least for some weeks before you celebrate am? Na Nigerians dey come outside dey ask this woman the question. So I just wan ask you ladies. We don talk about Flavour part. I know say e still dey hot for una body, but another one still dey hot on top the table. I just wan know how long dey long enough for you to actually mourn person before you celebrate, and you feel say anything dey wrong in this woman celebrating, even though say Herbert wey don contribute positively to the development of the church don kpai. All right, see, make I go start. Normally now for Islam, if you be widow, sorry, if person be widow, God forbid, you go use 4 months and 10 days. That's na 130 days. If na husband and wife matter. But if na family members or friends, na just 3 days you suppose mourn the person. You understand? Now, she do this party, make we dey conscious say she fit don do her own behind. Me sef, I no be loud person. I no go wan say make I come do something place on top social media just because make the world know say, oh, I don greet oh, or I don, you understand? Me sef, I dey mourn. E get one time wey person post something for Instagram where the person dey cry. Say person die, person dey cry. People come and still abuse and say, why you dey cry? Go cry for your house, go console your family. Why you come dey put am for social? Say anything you do, people go talk actually. You understand? And this woman don actually plan this party for years, and for at least e fit dey up to a year or thereabout. We no fit talk. E no fit be say na something na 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 na. So all these things, planning, everything don go in place. And they don talk say life goes on. So now, because may his soul rest in peace, Herbert Wigwe soul, may he rest in peace. But the fact remains say all this noise na because he be elite. If na maybe one cleaner wey dey voluntarily dey clean the church or do something to the church, shey they go stop everything wey they dey do? If make I even tell una now, God forbid, if any of us for this table drop tomorrow, shey Your View no go continue? Or we go close the office, come say, "Ah, make we do 2 weeks, this thing is in respect of the dead." No, life goes on. So something like that, I just feel say make we at least try give her small benefit of doubt. We never can say wetin she do behind closed doors. Na wetin I go just pause there for. Well, you ask question, say how long dey enough if person lose person to mourn person. I go take myself do example. When I lose my mama, I been dey 16 years old. I just dey first year of university. If I tell you say till now, I don heal from that pain, I would be lying. True, true, the pain don reduce. As the time dey pass, the pain dey numb, dey reduce. But every now and then, I still dey get that pain wey no fit go away. Now, in this case, the person wey die no be family to the pastor people dem. I agree say they no be family, but they were very close friends, right? So you no expect them to feel the pain the way wey pikin of person wey die go feel the pain, or if pikin die, the way wey the parents go feel the pain. You don't expect them to feel the pain as pinching as e be if na family member. I agree, you know, but still, e get wetin dem dey call, people dey call emotional intelligence. E get wetin oyibo people dey talk say, "Read the room." No be only when you take 1 year, 10 years, keep quiet, mourn, wear black cloth, na im show say you feel the pain, say person die. But na just to take a little time, reflect and sit in the pain yourself. Abi no pinch you? Abi na say the pain sweet you? We human beings, we no be winch, we no get power to read mind. Na wetin we see for korokoro, na im we go know say, we go know as e take feel am. We get caller. Or like Moyo talk, what if she don actually plan am since? Make she postpone am. We go talk about that. All right, make we take Oluwole from Ikorodu. Good morning to you. How you dey? Good morning. I'm good. How far now? How body? Yeah, good, good. Thank you. All right, Sama, what's your view? Okay, I think I'm in support of the other woman who was talking about the way the pastor's wife celebrated her birthday. It's not as if she's criticized. I mean, it's not as if she's judging. But, you know, I think it is common sense. As a pastor's wife, you are an example, a role model. You know, Christianity is not your private thing. It is about religion. We have young people who are coming up, who are looking up to you, and whatever you're passing across is sending a message. Everything we do is sending a message to some people. So it's not as if, you know, there are some minds that are matured enough to understand that she wants to be in her own comfort zone. But not everybody has that wisdom. So she has to be very careful. You know, some persons like me, I don't listen to most secular songs. There are some secular songs that I don't listen to. There are some, like, I think I like Teni, you know, Asa. There are some that pass the right message. So Flavour, I can't criticize him, but I know that I'm not a fan of his songs. Likewise, there are so many Christians who are not a fan of his. She could be a fan, but she could have done that privately. Bring it into the public. She should be ready for whatever, you know, the consequence would be. As a pastor's wife, you have a better way to celebrate. We have many gospel singers who are fantastic, who could have also, you know, graced the occasion. She didn't even bring in other gospel artists. Oh, I don't understand. And really, her dressing was really excessive, I think. But, you know, it's just that only God knows everyone who is serving him. So let's just leave it like that. But we are going to talk. She cannot shut her mouth. If she has what it takes for her to bring Flavour in, and we as well have what it takes to talk. All right. Oluwole, we salute you well, well. Thank you very much. But just to let you know, according by information, other gospel artists were actually there. I know they there, but they say other gospel artists were actually there. Now, still talking about she celebrating her birthday, even when Herbert Wigwe, wey dey close to her, don kpai. Abigail, you see anything wrong in that? Make she postpone the birthday party all because a person wey dey close to her die? Okay, so me, I go even toe the line of individuality. Na big English, your personality, your own person. For the fact say four of us dey here, the way I take you no go be the way I take Chichik and Moyo. Different, different, different way wey I take una, and I dey different way for inside my heart. You fit dey closer, but none of una go know. This one fit dey closer. So now the thing be say, 1 week after, E just dey so unfortunate say time and chance dey happen to people. But the place wey she even book for that event, if you know how many million wey dem dey pay first to even use the hall, you go know. Okay, if you say, okay, maybe you go shift the date, but what about the food wey you don already prepare, wey they don already buy? And food no be wetin you go fit say make you store. Now, you no fit tell a person how im go take mourn person, because the way e dey make am look, e be like say e want make the person no live im own life. E want make the person begin dey pretend, and e want make the person come become hypocrite, which is what the Bible preaches against. E say make you no live pretentious life. So 1 week after is still enough. I no feel say she do anything wrong, say she even do her birthday that day. But the only thing wey I for say, okay, if she really take am as close as people dey take am, maybe she for do moment of silence for the event, or maybe she for do something around the event wey go show say, okay, in honor of. So I don't know whether dem do am, but I feel say she for do something like that, because even the late Herbert Wigwe wey we dey talk about, God rest his soul. The day wey him die, him advert still dey run for stations. As a matter of fact, I hear another of the adverts wey dey promote another of him brand. So life dey go on, even for even him own personal space. The world no go pause. Na wetin you go know as a human being. This self-entitlement, people need to drop am, because you cannot force people to take you the way you want them to take you. People go take you for the different experience wey dem get for you. And if person say, okay, I have mourned him enough for 1 week, and say I do the birthday today, no even mean say I no dey mourn you again. But some things have to go on. Make we take ourselves as broadcasters, for instance. If you dey here now, dem call you say person wey dey close to you die, you no go stop the show. You no go even cry. You go continue the show. Exactly. So I no feel say, I just feel say that woman don dey in the light wey people don too, they no too like her. They just dey find wetin dem go puncture and puncture and puncture. If not, I no see anything wrong with it, actually. All right, I know say Chika body dey pinch her. She wan actually talk. Hi, from Ikotun, abeg talk to us this morning. How you dey? This, good morning. Good morning, my brother. Talk to us. If you are a Christian, it is expected that we are blood and blood brother, blood sister. So, for that woman to do what he did, it was wrong. Because the blood of Jesus, which is the communion, has made you to become a family member. It is possible she has planned everything. You can equally do the same thing. You can do it in a very, very low key. If I have a wedding on weekend and somebody close to me died, I will not stop the wedding, but there is no reception. After church, everybody go home. Simple. What she did is like a slap, not on the deceased, on the body of Christ. Because by the standard of the scriptures, we are blooded related because of the communion we take together. That is my submission. Thank you so much. You too much. You say by the church, na blood body of Christ. Even though they say they no be family members. Bond us together. I just want to talk on top wetin Abigail talk. The life goes on. Everybody know that one. Say life will always go on. Even as my mama die, I still go back school, go write my exam. It's normal, and I was still mourning. That one no mean say life no go go on. But you see, as you dey talk about self-entitlement, I feel say we as humans, this kind mindset dey make us lose our humanity. You go see say person go drop dead now. Somebody go enter Instagram, post say, "Oh, this person, my life, my this, my that." For the first story. The next story, the person don post where they dance for club. We know say life go go on, but please, can you just apply a bit of emotional intelligence to am? Some people, person wey dem no even help in any little way, dem no even sabi am, dem no in any way impact the person life, even if na just with toothpick. Once the person die, dem don enter, begin write all kinds of episode. I honestly feel say nobody dey talk say you don pay money, you don do this, you no go celebrate your birthday. But personally, I feel say e get some things wey dey more important than money. Like Abigail, last last, whether you see, I don't want to worry. This world dey go round. I want know. E get things, relationships, quality of relationships wey you sustain. E dey much more important than money. How much be that money wey you talk say she pay for hall? How much, even if na billions? How much? We are talking about the life of, if God forbid, if a person for her own side, But last, last, all of us go still answer that call. Quick question. I just feel say a bit of emotional intelligence for don dey applied. However, she could have done it to make am show say, yes, I must not grieve and come out for the whole world to know say I dey cry. But still, this thing wey happen. Chika. So wetin she for do differently? So let's take Tony from Personal Jos. Discretion. All right, that different story and different angle we go take and wetin she suppose do differently. To be honest, people tell us, not just criticize. Our last caller even talk one. All right, we hear from you. How Jos this morning? Hello. Hello, Tony, we dey hear you. Okay, my sister. I can hear that people are talking. People, Jos is fine. It's as cool as London. I know. Everybody that lives in Jos can equally live in London. Abi, cold state. What I'm trying to, I just saw, I just heard, or I just watched you people talking about our woman God called. Pastor. Our woman in God. Pastor. As we normally say, man of God, woman of God, you know, celebrating her birthday. Are we aware that God is not a poor God? God is not poor. You understand me? Everything one God made, He made it for our own good. And God is not a poor God. We will emulate God. Anybody that emulate God, you should not be poor. If you emulate devil, you will be poor. Devil is poor. God is not poor. You understand me? It's we who are changing what God has made in this country or made in this world. God made everything for our own good. God made us to enjoy good things in life. You understand me? The negative is the devil. The negative in this world is the devil, especially Nigeria. Anything we are seeing negative in this country is devil work, not God's work. You understand me? God is a beautiful God. God is a handsome God. You understand me? We should emulate God. God is a clean God. God is not a dirty God. So you not see anything wrong in the party? Oh, make I enter this one. I beg, I just get one. This bros don see God before. Me, I say last year. One short question. It's an amazing God. It's a fine God. I get just one short question based on wetin Chika just talk. So Chika, on a personal note now, if you lose someone last week, you no go come show today? Because even workplace sef, they no even dey recognize. Why we dey compare official duties with personal relations? I don't understand. You know why? No. We dey talk of work. The show must go on. That one na work. Talk. You say life must not go on. We dey talk of personal relationship wey these two people get. But you say they were not boss and employee. Why you come for work? No be for money. They were not boss and employee. They were family friends. Can I say something? The thing is say, the example wey you dey use dey different. Hold on. Sorry, sorry. No, why? Wetin I dey talk be say Chika say no be we no dey all after money. Make we use emotional intelligence. Sometimes you go wan use emotional intelligence, but circumstances already don dey. You no even know if the venue sef no even get another date wey you fit shift. E get some venue wey if you never book am since last year, you no go fit get am. Dem must still do it in that venue. There are ways to. When you go don pay deposit, wey we dey talk na excuses. You no go give your deposit back again now. Anyway, this kind mindset wey we dey take, e just show. See, when people dey talk like this, just know where you dey for their life. Yes, e good sometimes make things happen, make you know where people place you for their life. I feel we are not talking about boss and employee relationship. Before you even say something, so I actually know of persons. I mean, I know this person. Wey be say before she don already set dates and all and everything for her wedding, but her mother come die. The husband tell her say make she move am, but she don already pay for the hall. She don send invitation and whatever. Guess wetin they do? They still do the wedding, but they no do am as elaborate as they suppose do am. So wetin they just do be say the food, make they bring am come church. After they finish from church, they serve am, which give everybody wey just come, and that was it. So when you say elaborate, no, your mouth talk. When you say, sorry, when you say elaborate, you no fit control the actions of any other person. If you don set the motion going, in 1 month time or 2 weeks time, all your planners don already ready to serve you. Na your wedding, na you go wait. And so wetin I wan actually talk, you can't be 60 twice. You can't be 60 twice. E dey important to her. E dey so sad say this one happen side by side her. But the Christianity wey we dey talk, I know say e get a portion of the Bible wey e say, why you dey grieve? Make you no dey like the unbelievers wey no get hope say you no go see the person again. a lot of Christians believe say dem fit see this person again. Make we no begin dey talk where dem go see later. But if you see say, okay, I get hope, say I can see this person again, and you go dey happy say this person na good person or blah, blah, blah. That same Bible say mourn with those who mourn. So you no go be 60 again. You go first pray, make she no mourn. We no see. So why are you judging what we no see for her body? Let me hear the view. Why are you judging? For the picture, you see any mourning? Elvis, abeg, I wan hear your view, Elvis. Talk to us. Good morning to you. Yeah, good morning. How you dey now? Hello, Elvis, you dey there? Yes, good morning. Okay, good morning. We dey hear you. Talk to us. Okay, wetin I wan talk is that it's like the woman on red no dey understand us. What we are saying is that even the woman on red, your lady on red, yes, Abigail. Good morning. It's like she no dey understand us. What we are saying is that this woman, even we talking about this matter on social media, is a sin already. She has caused a lot of people to sin. You understand? Hello? You still there, Elvis? Yes, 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 I still there. So for us to come out to begin to talk now, he has stirred up, you know, hatred. He has stirred up, he making people now to begin to sin. So it's not even correct. All right. Elvis, thank you so much. You know wetin? The reason why they talk so now, we don see cases of some pastors wey be say they want to celebrate their birthday, they do private jets, they do this and that, and people go talk say you don cause others to sin. Because people go want just get the money, not even to preach the word. So I guess na that point Elvis dey come from. But make we talk about wetin she suppose do different. Now, first of all, she bring Flavour. Whether na she bring am o, or na special appearance o for person wey she no know o, but we see am say Flavour was there, and Flavour dey sing, and she dey dance. She bring Flavour come, Nigerians, bam, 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 dey attack her. Secondly, she do this burial 1 week after Herbert Wigwe, wey don actually contribute a lot to the church, die. Wetin you feel in that small part wey be say, you know, say yes, emotional intelligence dey, or you get empathy. Wetin you feel say she suppose do different, if at all e dey? I don talk am for one of my talks. I say, why she dey do am? She for create a program around remembering Herbert Wigwe. She for actually fit still do moment of silence for Herbert Wigwe. That go show say, okay, in as much as say I still dey do this thing, no, I still remember this man for my heart. That na just my 10 cents, actually. All right. 2 cents. And sometimes we no even know where she still get future plans. If e be say they go even open NGO or they go open something, charity, something just in honor of him, it's not too late. We never fit say because we don begin dey cast stone already when we no even know the plan wey they already get for in memorial of Herbert Wigwe. So make we just at least dey watch and hope and wait first before we just crucify say she no wan do, she no go do anything for am. They fit still do something in future. That's na my own belief. Many of our callers bin don talk am. She for postpone the date, she for move am, she for even wait until dem bury Wigwe before she do her birthday. She for even do small celebration of life, solemn celebration of life, remembering and honoring the life and time of Herbert Wigwe, even involve the family, make e dey solemn, but it's still a celebration. I don see person wey dey pastor business, wey for her birthday, wey all she do, even Veekee James, one time, get one time wey she do am for her launching of her clothing line. Wetin she do na ministration and praise and worship. As pastor wife, we expect that kind of thing from you, but sadly, that was not the case. All right, so make we take Deji Ayobo from Ayobo, sorry. All right, Deji, how you dey? I'm good. Good morning. Good morning to you, brotherly. Talk to us. So before I will actually start, I will just say God should give us a good understanding about Himself. Because this is just personal idea about what we feel. Number one, the case of the death of Mr. Wigwe, this is a, well, I will not say it's actually a bad thing for her to do the birthday party. Because I just see it has been planned. There are plans already towards the party. So, well, in that aspect, you can say, okay, the party can hold. But number one, she being a woman of God. Because you see, the thing is, the Bible says, by their fruits you shall know them. Are you with me? So, you see, I don't want us to mislead people watching us. Because we have to, if you know, because you are called by God, it's a calling. And you must adhere strictly to what God, because when Christ came to this world, But Jesus came to this world. He didn't come to this world because he knew what the work he has come to do on this earth. He knew what it is. He did not say because of, "Okay, I want to enjoy." But when Jesus came to this world, do you think he does not have personal pleasure he wants to do on this world, on this earth? He has also. But because of the calling he has received, is that he should come to this world and do what? Lay a life for us. Not you call yourself a woman of God. You are now flaunting. You call a worldly. The other worldly. For example, you know, I listen to Barry J. Because if you listen to all the songs of that man, there are sensible things there. Or you now go and call someone like Flavour to start, and you, what do you want the other people to say? People in your church, children and teenagers, they should be looking at, okay, when we want to have a party, we should call Davido and the rest. It's gonna be singing. No, let people see what you are preaching. Let it show in your life. I hope you understand me. So, all right, saying that does it matter? It matters, oh. It matters. To be very honest, does it matter? No, it matters. All right. Thank you very much. A lot of things, we don talk a lot of things concerning this, but like almost all of us don talk. When we want act sometimes, make we just use emotional intelligence, to be honest. Flavour for sing Virtuous Woman for. And na Flavour. I mean, that's a nice song too. Yeah. But all the songs wey Flavour sing, nothing dey bad in am, to be honest. Nothing dey bad in am. I dey wonder if dem carry person like. He no sing kpongbo. Wetin dey kpongbo? Wetin be kpongbo? What I mean is that he no sing kpongbo for the birthday party. Oh, na wetin you mean? He sing Ada Ada and Agbabola. Agbabola. I say the money, but how much is money? I say no be money wey. But you no fit to dey money for bank. Na bola, na, it's like it's your birthday. You're balling on your birthday. I hope say money wey bank people give no follow for the Agbabola. Na wa for you. You don dey carry us go where we no know. You carry broomstick. You don dey carry go. Just so you know, that story still dey trend, but we go like hear your own. If you follow us on top Instagram, we dey there, Ladies of Your View. Please, abeg, follow us on top Ladies of Your View on top Instagram. And if you actually comment on top the picture wey you go see for there, let us know what you think about am. Anything dey wrong in her or wetin she suppose do better? Because one thing wey I don notice about Nigerians be say we sabi attack, but when they ask you for solution, you no go actually bring out solution. Because if it be you tomorrow, if it be somebody else tomorrow, but we need to actually find solution rather than attacking.